Мӗн авалтан Раштав уявӗнчен пуҫласа кӑшарниччен чӑвашсем ҫветке ҫӳренӗ. Ҫулсем иртнӗ май йӑла-йӗрке улшӑннӑ пулин те тӗп тӗллевӗ ҫавах юлнӑ кил-ҫурта усал-тӗселтен тасатасси. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗлӗкхи йӑлана халӗ те тытса пыракан Элӗкпе Шупашкар районӗсенче пулса курчӗ. Татмӑшсем ватти те, вӗтти те ҫулсеренех ҫветке ҫӳреҫҫӗ. Хирӗҫ пулакана юр кӗрчӗ ӑшне чӑмтарни пач та киревсӗр ӗҫ мар. Ҫынна усал-тӗселтен тасатни иккен. Шывра та ярса, пуҫ тӑрӑх та вӑл темле те пулса, или ваксене те чиксе кӑларнӑ. Вӑл ну, тасалнӑ мӗне пӗлтерет ӗнтӗ. Вӑл кил-ҫуртра тет, чир-чӗр пулмасть, ҫав мӗнсене выльӑхсам та чирлемест теҫҫӗ мӗн тусан. Усал вӑйсене хӳтерме ҫветкесен алӑра яланах патак е пушӑ, ухват таврашӗ. Хӑйсене паллаттармалла мар вӗсен, унсӑрӑн пуҫтарса ҫӳренӗ амаксем хӑпмасан та пултараҫҫӗ имӗш. Ҫветке ҫӳренӗ тапхӑрта ҫамрӑксем пӗрле пуҫтарӑнса юмӑҫ пӑхнӑ. Хапха урлӑ кӑҫатӑ ывӑтса мӑшӑр хӑш енчен пулассине, ытам ҫитнӗ таран карта тытса хӑҫан качча каяссине пӗлме тӑрӑшнӑ. 14 мӑшӑрлӑ качча тухатӑр кӑҫал, мӑшӑрлӑ пулатӑр. Хӗрсем ача-пӑчаллӑ пуласси пирки пӗлес тесе те юмӑҫ янӑ. Хӗр иккӗмӗш таиҫҫи ку чупать. Ак, иккӗмӗш хӗр ҫаврӑнать. Татмӑшсем халӗ те ӗлӗкхине манӑҫа кӑлармасӑр йӑлана тытса пыраҫҫӗ. Пӑтавкка тӑхӑнтартса лартаттӑмӑрччӗ те пуҫа вара вӑр-р ҫавӑрттарса яратчӗҫ пире. Вара алӑк-алла пытӑм пулсан, вара эп ҫак ҫул качча каяп. Тепӗр майлӑ пултӑм пулсан, стена еннелле кайрӑм пулсассӑн вара эс качча каймастӑн кулянаттӑмӑрччӗ тата хӗрсем. Халь питех кӗртесшӗн мар ҫветкесене. А ун чухне питӗ пӳрте кӗртесшӗнччӗ. Аха, кашни ҫын патне кӗреттӗмӗрччӗ. Вӑт хамӑр, хамӑр ача чухне кӗнӗ, пирӗн патне кам кӗнӗ апат-ҫимӗҫпе пире кучченеҫсем, аха. Эп астӑвап, вӑт пирӗн патне кӗтӗмӗр те пире йӳҫӗтнӗ палми тултарса парса ячӗ. Ун чухне йӳҫӗтнӗ палми вӑл питӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫ шутланнӑ пирӗн вӑхӑтра. Шупашкар районӗнчи Шӑнкасра пурӑнакансем те ҫамрӑк чухне ҫветке ҫӳренине, улахра юмӑҫ янине аса илеҫҫӗ. Ялта пирӗн усалтарах арҫын пурччӗ, вӑрӑмскер, ҫӳллӗскер. Ҫак арҫын усал кашкӑр тумне тӑхӑннӑ та такӑртаттарать анчах пирӗн патра. Эпир хӑраса кайнӑ, уҫра хунӑ пирӗн асанне сакай алӑкне Эх, чӑмрӗ те вара ҫавӑнта сакайне. Эпӗр пӗрре хӑраппӑр ҫак усал ҫынран асаннене тивесрен, тепре ҫав тери кулас та килет, хӑруш та пек ҫав ҫынран. Ну, нимех те мар, ҫветки япали ҫапла пулмалла вӑл. Хӗрачасемпе пуҫтанаттӑмӑрччӗ те, хот ҫунтараттӑмӑрччӗ кӑмака ҫумӗнче, шор мӗн те пулин ҫакаттӑмӑрччӗ те, шор япала. Вара ҫав Шорӑҫне ҫав ҫолӑмӗ темскерсем чиркӳ пеккисем тухатчӗҫ, ҫын отнӑ пекки ӗмӗлке тухатчӗ ҫав ҫолӑмран. Ача чухне ҫветкесен хӑтланӑвне кӑмака ҫинчен хӑраса пӑхса ларнӑскерсем ӳссен хӑйсем айкашнӑ. Ҫитӗнерех ҫитсессӗн вара хамӑр ҫветки пулса тӗрлӗрен ялти тумсене тӑхӑнса, кӗрӗксене тавӑрса тӑхӑнса Кил тӑрӑх хамӑр та ҫӳреттӗмӗрччӗ. Вара кашни киле кӗрсессӗн ташлаттӑмӑрччӗ пире кучченеҫсемпе кучченеҫсем парса мӗн тӑватчӗҫ, мӑйӑр ҫитеретчӗҫ. Ҫав япаласене эпӗ хальхи вӑхӑтра та астӑватӑп. Элӗк тӑрӑхӗнчи Тури Татмӑшра пурӑнакан Ильинсен ҫемйинче вара 1902 ҫулта ятарласа пӗр купса пичетлесе кӑларнӑ кӗнеке упранать. Кукашшӗнчен юлнӑскер пуласлӑх пирки пӗр улталамасӑр каласа панине ӗненеҫҫӗ кил-йышра. Выльӑх-чӗрлӗх сутасси-туянасси, кивҫен парасси иккӗлентерет те, тупсӑмне ял ҫыннисем ҫак кӗнекере шыраҫҫӗ. Владимир Ильин хӑй унпа асӑрханса усӑ курать. Эп тӗрӗссине калап. Эп ӑна яма хӑрап. Хӑратӑп. Вӑл калать те, вӑл караман ӑна шутласа ҫӳрес пек нумай. Мӗн пулни пӗлтерекен сӑмах пулчӗ халь, апла-и, капла-и, ман ӑна шутсӑрах питех ярас килмест хам. Ҫынсене те вара ҫемьеке питех ҫемье йывӑр кӑсӑклӑ ыйтусене те яртарасах та килмест. Кӑрлачӑн вунҫиччӗмӗшчен ҫветке ҫӳремелле те пуҫтарӑннӑ усал-тӗселтен кӑшарнире пӑрлӑ шыва кӗрсе тасалмалла теҫҫӗ. Паллах, ҫак йӗрке тӗрлӗ тӑрӑхра тӗрлӗрен. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Николай Семенов.